Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. कोर्टान 24 वरांनी डायरेक्टराक रिजन मागलें बाबा 30 एप्रील कित्याक काडलें म्हणून आनी ते आयज ऑर्डर जाले. Honourable High Court has directed DMA to prepone it and issue notice of holding no confidence motion on 16th of April. 16 तारखेर आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन आमचें पास जातलें ही आमकां खात्री आसा आनी ताका देंवयतले. हेजे वयल्यान कळटा की आमचो DMA or there are many government servants who are puppets at the hands of the government. Government सांगता ते करता. कायदो आसा, बूक फुडें नासता. आमी सांगता हो कायदो आहा म्हणून, ते पळयनात आनी गव्हर्मेंट सांगता ते, हायर अप सांगता ते ऑर्डरी सोडीत आसता. Specially in case of Sanquelim. Sanquelim हांवें 5 फावटी हायकोर्टान गेलो, 5ूय फावटी हांव जिखला.